bersama saya, MC terkenal, Dilan. Tapi dak sebagai preman siko dunsanak. Kito sadang mambawakan acara audisi multi talenta. Kito hadirkan juri-juri terkenal untuak para peserta kito yang bisa mambawanyo beko ka lua nagari, ka lua kota, ka lua kampuang ciek lai. Tanpa banyak-banyak kato, kito sambuiklah juri kito yang paling terkenal. Kita hadirkan juri yang pertama. Inilah dia. Juri kita. Wah, juri, oh, ini duduk lah. Kenalan dulu. Halo, nama saya Bidin. Apo bagian Bidin siko? Saya akan menilai penampilan para peserta. Oh, jadi Bidin juri, manilai bagian penampilan. Busana, ayo. Busana. Iyolah. Untuak juri yang terkenal kaduo, kito jauah-jauah maundang baliau ko. Dari Sangir. Inilah juri yang kaduo. Hai. Sabana kamek. Jadi ibu juri yang kaduo ko bagian apo, Bang? Oh, baiklah, akan saya jelaskan ya. Jadi, saya di sini akan menilai pakaian Anda. Jadi, kalian tuh yang ikut audisi, tolong diperhatikan pakaiannya. Pakaiannya, Dek? Iya dong. Pakaian itu penting. Oh, penting. Oh, iya. Jadi, buat para audisi, tolong diperhatikan pakaian sanak tu yo. Jadi, saya di siko akan menilai keseluruhannyo. Oh, ya, terima kasih, Bu. Silakan duduk, Bu. Iko juri cantik-cantik, ganas. Aduh. Ayolah, tanpa banyak kato, langsung sajo kito mulai audisi kito yang pertamo. Kito imbau peserta dengan nomor 1234 dari BTJ. Iko peserta BTJ nomor urut 1234. Perkenalkan diri lalu. Dari ma Uda ko? Pacik mic dah, pacik mic. Buliah tarang dek penonton. Ayo, pacik gitar tarang. Lelok ya? Ayo. Itu mahal, nanti masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Eka Senyok dari BTJ Batu Jumur. Batu Jumur, ah? Batu Jumur. Nomor urutnyo 1234 dari Batu Jumur. Sia namo Da? Namo Oka. Oka. Iyolah. Jadi, ya, kini kau dah tampilkan ka dunia ko. Oh, nak mancubo model Alibata tu, abang. Alibata. Ado abang, eh? Dilan sajo. Eh, Dilan. Iyo. Silakan, Dada. Murah Alibata nyo, cik, abang tunggu gitar sajo. Oh, iyo. Murah, baik, Wak. Apen bana nyo. Oh. Baiklah, inilah peserta pertama kita dari BTJ dengan nomor urut 123. Kita persembahkan. Udah tadi? Oka. Silakan, Da. Itu dia, Wak. Ini sini. Ini dah. Lamo bana. Stop, stop. Apo tadi? Siapo namo? Apo? Sabagai apo? Pakai mic lah, jangan pakai mic. Pakai mic tu cek Dilan lah. Jadi, ba kok juri barantian ko peserta awak dari BTJ ko? Iko nan panjang awak. Lagu antah apo, musik antah apo. Siapo namo peserta ko ni? Ko lupo-lupo, ah. Oka, Oka, Oka jadi. Oka? Yo, Oka. Ondeh. Ka, lah lamo pandai gitar tu, ah? Lamo pandai dah. Malang mangapo masuak di sini, ya? Yo, Alibata ni cek gitarnyo. Motivasi ikuik audisi ko apo? Yo, nak cubo Alibata lah, cek ah. Cek, cubo Alibata keceknyo. Alibata tu duit mahal lah, Alibata tu duit mahal lah. Jadi, baa ni ko tu peserta awak ko dilanjuikan atau baa? Awak tanyo lah, tanyo jak lah. Oka, sudah bakarajo lah. Ndak ado karajo lah. Ah, kalau bisuak ulang di sini, pokoknya. Ini sih lah, ya. Jadi bisuak jadi. Kalau indak ado, ado bisuak, cak bisuaknyo suruah lah, malam tu lah, eh. Ayo, boy, baraja rumah dia. Ah, wajah caknyo lo. Baraja lu tadi. Ya, wajah. Ah, ayo lah, itu. Ah, banyak ni, awak dulu tadi. Ni, ah, ya. Ah, jadi, Uda Oka, untuk audisi kini ko mungkin dibarantian. Ah, bukan dibarantian. Juri yang sempat menilai, nilai. Gimana itu jadi? Ah, betul, betul. Ah, bisuak diulang di Uda Oka, ya. Bisuak, adolah sajo sih. Wah, adolah bisuak. Ah, jadi untuk keputusan. Kunci lah, wah, dah lah, Pak Kunci. Oh, lah, Pak Kunci. Ah, beko di rumah awak main kunci-kuncian dulu, oh. Ah, jadi kini, wah, acak Uda Oka pulang dulu. Juri ko lain dulu, wah. Ya, pandai-pandai mulai ya. Ah, bahasa apa lain, Uda Oka? Ayolah, untuk peserta yang pertama ko mungkin alun arasaki lai. Jadi, kito ulang bisuak lain kali. Ha, yo itu Uda Oka. Ha, terima kasih Uda Oka. Lah tagak Uda Oka lai. Ha, peserta lain menunggu, ah. Aduh. Eh, ndak lah lulus. Baru kuncing dah lapa dah, Wak. Dia dak apa, pakak diri. Ah, itulah peserta pertama kita dari BTJ dengan nomor urut 123. Nan mambuek juri mambarantiannyo. Ah, langsung saja kita panggil untuk peserta yang kedua. Ah, dengan nomor urut 3993 dari TBK. Ah, Uda peserta audisi ko? Iyo. Ah, bantuak ka basiliak Uda mah. Ah, awak itu, itu Uda. Ah, itu Uda. Oh, oi, mau, itu peserta penonton, ah. Jadi, iko peserta ko mungkin kok dulu silik, mungkin, ah. Ah, jadi, kenalan sajo lah, Uda, lai, siapa Uda? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namo ambo Sutan. Ah, Sutan. Ah, hobi ikut audisi, oh, nak silek. Oh, nak silek Sutan siko? Yo. Oh, jadi. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh, jadi Sutan ka menampilkan audisi pencari bakat di Ligo, ah, silek. Yo. Ah, silakanlah Sutan menampilkan bakat Sutan nan terpendam tu. Iyo. Ah, TBK ko, tunggu dulu. Ah, TBK ko. TBK ko tabek. Oh, tabek. Oh. Kita di tabek. Oh, kita di tabek. Ayolah, lanjutlah, Sutan. Ah, kita persembahkan ini peserta kedua, Sutan dari Tabek. Os. Eh. Ha. Os. Oh. Di. Ha. Alah, lu, lalu. Sasak ko lalu. Ah. Alah, sia lah, Sutan. Alah, ini sonta-sonta bunyi, ah. Oh, jadi itu silek, silek a, Sutan? Itu namo silek, silek awak. Silek awak? Ya. Ah, di. Silek awak. Ah, jadi tunggu Sutan sabanta lu. Jadi awak minta komentar juri lu. Ah, oke. Ah, jadi untuk penampilan Sutan ko kito minta lah komentar para juri. Ha, kecek juri ini. Ah, kita persilakan juri pertama, agak luas. Ah, sebelumnya saya sangat mengapresiasi Anda. Ah, ini boleh request tak? Boleh. Kok ado musuh jak datang, Pak Saro, eh? Oh, babayu datang. Ah. Ha, kalau jak muko? Ah, tu babayu. Ah, tu penting, wah. Ah, jauh. Ah, kalau jak sampiang? Ah, suku rusuk babayu apa? Oh, ni. Ah, kalau jak ateh, Pak Saro? Jak ateh, kepala. Ah, kalau bergabungan, Pak Saro? Tu betul. Ada jalan panjang lah. Ah, alah tu jadi. Lah. Oh, jadi untuk yang kedua, komentar juri ini, Mas. Kami. Ayo panjang komentar, Mas. Apa yang baa lo? Ah, kalian tak boleh kumpul, eh? Ah, jadi juri Lidin ini mengomentar Uda tu, ah. Iyo. Kan dulu sama. Ah, tunggu dulu lah, sabar lu. Ah, juri tu agak banyak lah, ya. Ah. Apa komentar penampilan Uda, wah? Ah, iko pun bulu kabo punya kita silek malaku, bulu kabo punya boleh. Untuk apa? Apo lah kah? Hah? Apa? Baco. Ndak tarimo deh, bantai siko. Aduh, saya. Ah, lulus, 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 lulus. Ah, ayolah. Jadi, untuk dan tabik, kan? Ya. Ah, Sutan. Ya. Ah, lulus untuk audisi berikutnyo. Ya. Ah, jadi, bisuak udah Sutan, apo yang juri awak, bisuak. Ya. Ah, kalua daerah. Ya. Ah, kini untuk penampilan Sutan, awak ucapkan terima kasih dan selamat. Terima kasih, Pak. Ah, iya. Pak. Oh, masalah juri, lo nanti. Masalah juri. Ah. Nah, apa nama jurus tadi, Pak? Jurus awak. Oh, jurus awak. Ah, iya. Makan di mana? Betul. Apa yang ditumpahkan tadi? Eh, lagi ya, enak, Pak. Ah, kalau lagi sama ya, Pak. Ah, iya, Sutan. Ah, terima kasih. Ah, elok, elok, Sutan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ande, ado-ado se peserta tu, Yong. Anan silek, anan gitar Aurora, gitar apa tadi tu? Ayolah, sudahlah. Ah, kini kito tampilkan, kito imbau peserta selanjutnyo. Ah, untuang-untuang lai dak dia nan dulu tadi. Jadi, sakik kapalo diri. Ajo, MC. Ah, untuk peserta selanjutnyo, kito panggiakan nomor uruik 2040. Ha, dari IKT. Calon juara, 2040 IKT. Sia namo dah? Dah, dah. Agak bolok tu, ah. Sia namo dah, namo, namo. Ha. Halo. Dah ka mano dah? Bro. Tadi buat, buat, buat. Udah, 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 udah. Tangan, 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 tangan. Siapa namo? Namo, namo. Oh, namo. Namo Rozano. Hah? Lu yang mana bertanya, ah? Itulah, Salinda lu tanyo nyo, Din. Ai. Ayolah, Uda Rozano, langsuang se lah. Pado sakik kapalo awak beko. Ado tanyo, ado nyambung lo, Rosalinda kan tanyo, Dek. Ah, Uda Rozano. Ayo, tanyo, tanyo. Aku tak bisa luluhkan hatimu.